Dann kann ich auf die Line. So be it. Mit dir. Stimmt eigentlich nicht so eine Rolle. To battle. Ja, musst mit mir. Good enough. Psst. Der Griefer sieht lustig aus. Boah, ist die langsam. Wie schnell. I have waited for this moment. 290 für eine Schlange, weißt du? Ich bin 300 schnell. Oh nein! Wir holen ihn. Nein! Was Ah ist ja, geil. Hey, jetzt. Überhaupt nicht, einfach nicht, das ist genau gleich schnell. Forward. Very well. Oh Mann, super. Super geiles Top-Team haben wir. Quiver. Ist okay. My bow is drawn. Denied. Oh, das fängt schon an. Feel the bite. Jetzt haraßt er mich schon, der Lion, das finde ich nicht so hübsch. Klaut mir Mana. Oh, cool. Das ist normal für eine Line. Ja, aber That was Ja. my thought. Ein rasches Dings. Shadow Blade. My bow is middle is missing. My bow. Ah, das Scheissgring. Ich hasse Razer. Stun habe ich. Way ahead. Gut. Lass das Top knapsen. Very well. Das ist der. Forward. Onward. So be it. Are you even trying? My sentiments as well. Komm zurück, komm zurück. Sauber. Hey, die Angriffsanimation von Drow ist so ewig. Feel my cold embrace. I go in silence. To battle. Silence is bliss. Ah, gut. Agreed. Wir müssen im Fall aufpassen, weil wenn sie kommen stunnen, sind wir im Seich. Beziehungsweise bin ich im Seich. Good enough. My bow is drawn. The secrets of the wood are mine. I go in silence. Way ahead of me. Fokussieren wir einfach den Lion. Ja. Ja, ich hätte gesagt. Das ist relativ squishy. That was my thought. Das Sieg regt mich so auf einfach. Wie viel Mana hat er jetzt gegessen? Oh, der hure Mana-Sucker, hey. I'll cut in knots if you mean it. Something's missing. Forward. Yes. To battle. Silence. Middle is missing. Very well. Onward. To battle. Ah! Minions OP. Forward. Onward. Silence. Yes. My brother. Very well. Your fate is sealed. Er kommt rauf. Time has middle is missing. Okay. Okay. Er war ja gerade die Mitte gewesen. Racer. Racer. Ah, der ist wieder da. Good enough. Way ahead of you. That was my thought. Middle is missing. Arrow, find your target. Kommst du mal Top Lane, dann nehmen wir die auseinander. Geht nicht, dann tut er mir in der Mitte durchpushen. My sentiments as well. Was, ich komm auf. I go Upsala. Ja, Wow. fuck. Zurück. My bow is drawn. To Oh. battle. Du hast gesehen, was es im Lion gemacht hat, ja? Mhm. Nice. Gerne. Easy to live. Ja. Way ahead of you. Wo ist der Racer? Das ist mit. Stand and deliver. Yep. Very well. Onward. Arrow, fly. Okay, jetzt meine Ulti. Wenn ich jetzt Mana dazu mal habe. Don't you dare. Ja, gut, also gut, wir müssen wieder aufpassen, die sollten eigentlich mal wieder kommen. Yes. Silent is nice. Feel the frost. My sentiments as well. Wir kommen nochmal auf. Oh, der Lacker. Ach, der hat die Ulti. Ah, stimmt. Hat er die Ulti schon? Nein, er ist schon Level 4 oder 5. Sie sind weg. Das ist 5. Ja, die kommen nicht, auch nicht führen. Ja. Ja. Aua. Haben wir das dann? Ja. Sehr schön. Mist, Laser hat ist nicht gezählt. Top is missing. I go in silence. Ich muss back base. Mist, ich muss Mana für das. Jetzt schnell Ich zurück. muss auch zurück. Und ja, mir geht's gleich jetzt mal dafür nicht. Eine Gorgone, die Medusa. Yes. It is well. Wenn ich schon Level 7 bin, ist das Rang 5. Lol. Very well. Agreed. So be it. Oh, ich glaube, ich bin tot. Oder mal Bot haben. Nein, ich bin doch nicht tot. Mal eine Bounty Hunter kommen. Ja, der kommt jetzt auch gerade rauf. Bot ist übrigens SS. Ah nein, ja, nicht schnell. In einer Top im Moment. Ja, Ja. Aber Bounty ist unterwegs. ja, wieder beide Top Lane. Oh, ich bin Ja, gestorben. Bot ist schon alleine unterwegs. What the fuck? Ja, es ist Nacht. Ah, halt. Falsch, sorry. Ich weiss, er ist ja nicht da. Aber dann kann man die Stärke klauen. Der Schaden. Ja, richtig, das ist genau der, der darfst nicht dran stehen. Das sieht noch geil aus, der Bounty Hunter. Na gut ausgerüstet. Back into the fray. My bow is drawn. Ja, Bounty ist immer noch hier. Ja, übrigens, jetzt geht meine Ulti gewastet. Wie? To battle. 'Tis so sweet. Oh. Onward. Die Ulti vom Warlord. Dire structures are fortified. My bow is Was der fuck, das ist schon Level 10? Ah, du bist ja auch schon 9. Jetzt sind übrigens 2 Mitte. Er soll nur mal kommen. Yes. Pride of the Drow. Ja, beide mit Top. To battle. Oh, Amateur. schön. Das ist das erste Mal, wo man das Shadow Amulet zum Kill verholfen hat. Forward. Your bottom tower is under attack. A flame is alight at its base. The enemy's middle tower is now nothing but rubble. Way ahead of you. Ich komme rauf mit Hast. Sie sind am Tower am Umhängen. Good enough. Dann kosten wir doch gut. Agreed. My sentiments exactly. So be it. Racer. Weg, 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 weg. Jiha. Flames are alive with the likes of you. 126 Schaden hätten wir geklaut. Well, Ah, Shaker. Aber jetzt habe ich immerhin Shadowblade, yeah. Top tower exploded. Ja, das Ja, hab ich was? vermutet. Jetzt hab ich grad weg wollen. Ja, easy. Ich muss jetzt aufs linke Sphäre gehen, bis ich dann wirklich irgendwie Schadensachen kann machen kann. Also ich werde in nächster Zeit nicht viel Schaden machen. Silent is Ich hoffe aber, dass ich ein bisschen gut Fahrrad bekomme. Ich komme, ich komme. the rest. Onward. To battle. The enemy's bottom tower has been Ich würde aufpassen, der haut immer noch weg. Good enough. Yes. 4 Sekunden, geil! Ah, da ist er. Very well. Aha, Dann nimmst du alles. die Ja, haben spätestens jetzt. That was my thought. keine Chance haben sie mehr. My sentiments as well. Jetzt aber zuerst mal wieder Base. Von 13 Kills habe ich 10 gemacht. Haha. Was? Ich liebe das Schild von Medusa. I go. Er hat mir irgendwie ein Drittel vom Leben genommen mit seiner Ulti, dafür das halbe Mana. Ist doch gleich. Ich lebe noch. My bow is drawn. Onward. Er hat jetzt nochmal seine Ulti, für dass er davon kommt. Ja, die brauchst du noch vielfach für das. Forward. Silence. Now that you're dead, I find it easy to respect. Go! Nein! Alles Dauerstun. Ja, jetzt muss ich gehen. Dire structures are fortified. Do Ja, hure geil, was ist das? Das hab ich nie gesehen, so viele. Oh, lol. Bam, Double. Ich würde weg, vielleicht hat er seine Ulti. Hab jetzt da ja da zu viel CC ausgehalten mit dem. Hure krass. How came I here? Silent is amiss. Fair trade. So be it. Ja, mir fehlen irgendwie 200 Gold. Onward. Good enough. Sie sind in der Mitte, wenn wir runtergehen. Super. Ausweichen. Into the fray. Ja, sie sind alle mit. Also komm. So be it. Forward. Jetzt wieder alle weg. Agreed. Quiver. Ja, am gescheitsten wird sie trollen. Aber du bist eben weit weg. Ich nehme sie mal, oder willst du sie? Nimm du sie. Okay. My sentiments as well. Double damage. Du brauchst Opfer ganz schnell. Yes. Neues Level nachher ist Beast-Modus voll aktiviert. At last. Oh Mann! The enemy's middle tower has fallen. My. That was my fault. The drought of life. Das ist der CC! Nicht normal, ey. Ja, ein bisschen wenig Leben. I go in Sie sind eigentlich für CC auch gehabt. Echo Slam, Earth Spike, der Hofstomp. Boah. I'll cut him off if you Echo Slam stunt. Ja, es stand alles von ihm. Dank seinem Aftershock. Attack. Wenn er Aftershock voll ausgebaut hätte, tut nachher jede Fähigkeit im kleinen Umkreis nochmal 1,5 Sekunden stunnen. Zusätzlich. That was my fault. Da muss man reinkommen, dann kann er Echo Slam setzen, dann sind sie selber gestunt und Damage. Das ist eben das Böse. So, jetzt habe ich alles voll. Multivoll, jetzt bin ich unsterblich. To battle. Way ahead of you. My bow is drawn. Death comes silently. Very well. Pushen wir dann mal Top Tower weg. Silent. Ich komme übrigens top. Warte noch mit reingehen. Man sieht die wahrscheinlich gesehen. Haben. Good enough. Yes. Bräuchte ich ein bisschen Mana. Ja, egal, ob der Kinder hat. So be it. Forward. May the ground be safe. Fight frost. Agreed. The enemy's top tower has fallen. Okay. Oh, hinten dran. Let me get my arrows back, and then you can die. Your fate is sealed. Iha. Die alone. Good enough. The enemy's top tower has fallen. It burned where it stood. The enemy's top barracks have fallen. They may regroup. The enemy's top barracks have ceased to be. Ja, ich bin tot. That was no shock. Dann wird er noch mehr Stun, oder? Oh, sie sind so froh. Siehst du, was alles da? Mm. Stab, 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 zu vieri, schnell. Lenkt mir nicht. Da kommt der nächste Stun vom Earthshaker schon wieder, das ist ein Witz, was der alles kann stunnen. Du hast übrigens wirklich viel Gold, das du ausgeben. Mhm. Your bottom tower Ich nehme an, du gehst auf Bonus Attack Speed, oder? Ja, ich gehe auf Assault Cuirass. Genau. Schick doch schon jetzt den Kurier hoch zum Secret Shop, dann kannst du es nachher direkt nehmen. Stimmt. Your middle tower is under attack. It may not be able to defend itself. That was my thought. Your middle tower cries out. Onward. Zu uns, Klauer. Very well. Your money or your death. Way ahead of me. Forward. Yes. So be it. Silence is nice. Weißt du, jetzt, wo ich dir langsam mal Schaden mich, beziehungsweise mein linkes Fairhound auf Schadens-Items könnte gehen, My bow is drawn. ist später durch. My sentiments are Ey, ich verwünsche mir immer auf den letzten Millimeter. To battle. That was my thought. Ich kann nichts machen. Gestunt, gestunt. All it takes to kill you? The enemy's middle tower has fallen. It has returned to what it once was. The enemy's middle barracks return to a dire structures are fortified. The trees whisper of a strategy. The enemy's middle barracks have fallen. The hour may yet be yours. Genau, den wollte ich den Killschlag ausholen. Die sind mir immer Das war mein stunned. erster Kill gewesen, also jammere nicht. Nein, ich meine, weißt du, weil ich habe jetzt so viele Kills verpasst, nur wegen einem Stun vom Lion und so. Oder vom Earthshaker. Nie jetzt. Hat es mir gelangt. Way ahead of me. The enemy's middle tower is now nothing but rubble. Silence is nice. My bow. The enemy's middle tower has fallen. So be it. Slam it. For this, I gave up immortality. Yes. I go in silence. Nicht! May a grove be raised in honor of the fallen. Nice, nice.